Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu maulana wa qurrata a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sahabati wal qarabati wa zuriyatihi wa azwajihi wa ansarihi rasulillahi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, kita selalu dahulukan ucapan rasa syukur atau terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana hanya Allah nang maha segalanya, termasuk maha mengatur apa nang dikehendaki oleh Allah, termasuk kita berkumpul pulang malam ini dan kita masih disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita berataan dapat rahmat daripada Allah. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kita ucapkan salawat kepada kekasih Allah, yaitu Sayyidil Wujud Habibuna Sayyidina Muhammad, kesan sahabat Sidin, keluarga Sidin, pengikut-pengikut Sidin, zuriyah Sidin dan ahli baiti Sidin. Mudah-mudahan kita beratan mendapatkan syafaat Sidin, sehingga kita mendapatkan daripada sebab berjumpanya kepada Allah Subhanahu wa taala lantaran Habibuna Sayyidina Muhammad. Jadi nang membawa kitab malam ini kembali kita menunaikan kewajiban kita berataan. Kewajiban kita sebagai kaum muslimin wal muslimat, yaitu masalah menuntut akan ilmu yang diwajibkan oleh Allah melewati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita gawi ini dapat keridhaan daripada Allah. Yang dicari itu ridhanya, yang dicari ridha, dan sehingga mendapatkan syafaat Rasulullah. Jadi nang membuat kitab, silakan buka pulang halaman 150. Kita mengambil daripada perkataan ulama dalam kitab ini, yang mana ulama itu adalah wasilah kita untuk bersambung kepada Rasulullah, dan dari Rasulullah itulah kita mudah-mudahan kita datang daripada Allah dan kembali pun kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang bawa kitab silakanlah, ini nomor 2 bulan. Ini masalah berkaitan dengan syaitan. Lihat di situ. Mudah-mudahan akan menjadikan apa yang kita pelajari ini menjadikan bimbingan gasan kita berataan. Jadi kita belajar ini bukan hanya anak mendengarkan aja atau belajar aja, berharaplah kita lawan Allah, mudah-mudahan akan menjadi bimbingan hidup kita. Pingkot bujur-bujurlah. Berkata ulama, Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, syaitan itu ujar Sidin diberi watak memusuhi ikam. Jadi sebaik-baiknya syaitan itu kadada baiknya lawan kita. Kadada baiknya pasti akan mencelakakan kita berataan. Akan mencelakakan kita berataan. Ada ini kisah gawian setan nih, saking bagusnya tuh tatap hendak mencelakakan juga. Ada seorang pemuda. Jadi seorang pemuda ini
Ini kitab nang mana dulu ini? Seorang pemuda ini rajin benar hendak beribadah. Rajin benar. Seorang pemuda nih malam ngarannya kada belampu, lah kada belampu pada belistrik, jadi ibarat bahari bakadap sampai di satu jalan, ada di satu jalan itu gugur, rabah. Ya kita tuh telingsir. Melihat telingsir itu boleh besalin hendak tulak kawadah ibadah nih, besalin si pemuda nih. Imbah besalin tulak pulang sampai di wadah nang tadi gugur pulang. Mbah merasa gugur, jakanya kita langsung bebulik tukang lah. Jakanya kita, ada kita jangankan telingsir tak apalah, dihauri kawan di tengah jalan bisa bebulik sudah. Bingkot bujur-bujur lah. Sampai di situ telingsir lagi pemuda ini. Limbahnya telingsir, bulik pulang, besalin, tatap, tulak pulang, 2 kali besalin sudah. Sampai di wadahnya telingsir tadi ada orang tua. Orang tua ini membawa obor. Nah, jadi dia orang Tuhan ini lah kasih anak muda lewat. Nih aku tarangnya kan pakai obornya supaya jangan telingsir lagi. Lewat si pemuda ini ampih telingsir sudah. Limbah ampih telingsir, lalu si pemuda ini bertakut, pian ini siapa? Maka hakun menolongi ulun ini siapa? Pian ini Tuhan malam-malam nenek. Aku nih nakai jaka ibarat tulah iblis. Jangan pemuda ini kenapa pian iblis? Maka hakun menolongi ulun ini hendak tulak beribadah. Kenapa pian menolongi ulun? Maka pian tarangi kam tahulah jenengan Tuhan tadi nang menunjuli ikam nang 2 kali gugur tadi itu aku, supaya ikam kada jadi ke wadah ibadah. Aku nang menunjuli ikam, kutunjuli dalam hatiku ikam sekali kutunjuli tadi selajur kada tulak pulang. Sekalinya ikam bebulik, imbah itu ikam bebulik pulang, kutunjul pulang, tatap hati ikam ni karas nih. Lalu aku berpikir jadi orang Tuhan yang si iblis ini si pemudaan ini mau kada dihaur kena berhujung nang lain menjadi contoh keseninya. Makanya ikam kotarang nih supaya ikam selamat lah kasih kalau di sini, supaya nang lain kada melihat ikam. Amun nang lain tahu keyakinan ikam, kekuatan ikam kaini berhujung banyak nang tempat selamat kena gawian setan bujur menolong, ujung-ujungnya tatap hendak belah celaka pulang. Nah, itu juga ujar ulama memadahi. Setan itu sebagaimana kita jelaskan itu tadi lah, kayak apa garang kita meminan duitnya dulu. Kita kada kawinan duit setannya, nang kita kawinan duit itu gawiannya lah. Nang mana bila gawian itu ditantang atau ditangat oleh Nabi, hendak 100% di situ ada setannya. Lebih ganal lagi bila gawian itu disuruh oleh Nabi. Setan itu bukan di gawian itu ada mahadang supaya kita jangan sampai ke gawian yang disuruh Nabi tadi. Tetap malam, baik di tengah-tengah malam, ujar Imam Ghazali, dan selalu siap selamanya untuk memusuhi ikam. Jadi setan itu hartan kita guring aja diintainya tahulah, supaya kita cabur, dicarinya jalan, hartan guring dicarinya, hartan berapa aja. Ini hartan dudukan di pengajian nih, apalagi hartan beribadah, diganggunya terus tahulah. Oleh setan tuh dan diganggunya, dihaurinya hati, dihaurinya pikiran,
dihaurinya niat, dihaurinya bertahan, sampaikan niat dihaurinya tahun, dihaurinya supaya nang kita gawi itu rusak, paham Pak? Itu gawe setan. Jadi hati-hati dikit lah. Inya mengintai kita itu ada tahu tengah malam atau di ujung-ujung siang, tetap dihaurinya. Setan terus menerus melempari engkau dengan panahnya. Nah, setan itu diisi panah, lain panah asmara, panah setan. Di mana diuntingnya? Bila kita katuju mendengarkan nang bagus telinga hukum. Bila kita katuju melihat nang bagus, melihat huruf Quran kah, apakah melihat wajah ulama kah, wajah orang alim, mata hantupnya, hati ini terus hantupnya, diuntingnya terus nih. Nah, sementara engkau lengah, lalu bagaimana kesudahannya? Amun kita lengah, bahaya kita, bahaya. Makanya jangan katuju di parake. Nah, kemudian ada hal yang penting yang dapat engkau alami, yaitu dalam beribadah kepada Allah dan mengajak masyarakat untuk datang ke pintu rahmat Allah. Engkau melakukannya dengan perbuatan dan ucapan. Ada sebuting nang ganal benar dari Imam Ghazali. Nang lain dapat engkau alami, maka mengalaminya, yaitu dalam beribadah kepada Allah. Hati-hati di sini, setan itu liwar mengguncang tahu. Dalam hal beribadah tuh, yaitu bang semalam dikisahkan sudah macam-macam dilambatakannya sudah, lolos juga. Limbah itu pulang diubahnya niat, kada kawanya mau ubah niat supaya niat kita ini rusak dalam ibadah. Imbah itu diandaknya pulang di hati, rasa kada berdosa pulang. Diandaknya pulang di hati. Imbah itu jar setan nyaringnya sedikit supaya orang tahu suara ikam bagus. Kada juga, kada pengaruh, masuk pulangnya di hati. Jar setan alim menarik kamu kalau nyata sudah kamu ahli surga. Nya kada teu nyambat kira setan teh lah. Nya kada beilmu. Macam itu syaitan, gawiannya syaitan. Pokoknya niat kita tuh ada selain daripada apa, karena Allah. Gawiannya tuh sudah. Bila selain daripada karena Allah, dimasuki kulaan itu kan. Tuh kulaan itu nang masuk. Bila ada niatnya selain karena Allah, ada niat selain daripada itu, apa aja niat karena apa, itu nang kulaan itu marak tahu lah. Nah, syaitan itu tuh masuknya, dia hendak menjerumusakan dan mengajak masyarakat untuk datang ke pintu rahmatullah. Engkau melakukannya dengan perbuatan dan ucapan. Bila menggawi ibadah atau membawai orang inilah supaya bagus, pahamlah. Ujar Imam Ghazali, ini yang penting mereka malam ini. Bila ikam dalam beribadah kepada Allah atau ikam nih beribadah membawa orang, membawa masyarakat ke pintu rahmat, artinya supaya orang ini selamat nih, membawa orang lah. Ikam melakukannya dengan perbuatan dan ucapan. Ikam melakukan baik ucapan membawa orang untuk jalan selamat, dengan perbuatan menolong orang supaya selamat. Ujar Imam Ghazali, nang ini berlawanan dengan usaha, tujuan, keinginan dan perbuatan setan. Setan sangit benar, liwar sangitnya. Bila mau hendak beribadah atau hendak membawai orang ini supaya bagus, hendak orang bagus toh. Bagus dalam artian benar lah. Hati-hati, ini ada bagus masih dimasuk ke setan. Bagus kelihatannya, tapi kada benar. Kada benar dalam hal apa? Kada benar. Kada benar dalam hal hukum dasar agama. Jadi jangan tantu dulu setiap bagus. Benarlah sudah. Kada usah ngalih.
Kada usah nih kita membaca Fatihah aja. Membaca bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Orang kada menangis, orang menangis dulu baca ya. Bagus dibaca. Bagus kalau terdengar bujur lah, tajwidnya aja luput. Bagus tapi kada benar. Di mana kada benarnya? Tajwidnya luput. Tajwidnya luput, hurufnya salah. Hendak supaya bagus. Bagus kalau benar lah. Mendengarkan tadi kada orang menangis, membaca menangis juga dulu. Kamu merduan suara artinya salah. Salah. Tajwid luput, hurufnya luput, makhrajnya luput. Ada ilmu alat luput. Nah, itu amun itu lain kisahlah. Makanya mana gerang bukti baik belum tentu benar ya itu contoh nang parak aja dulu. Contoh berjalan kita meliti buah urang, pisang masak, rambutan masak. Bahanang ini jar ketimbang dimakan burung baik aku memutikakan. Iyalah. Ujar setan ikam membiarakannya mubajir. Ujung lapah budas gitu orang. Kayak apa kisahnya? Baik kalau dibutik benarlah dalam hukum. Ada Allah. Jadi makanya ujar orang bahari nang baik itu belum tentu benar tahulah. Benar yang dimaksud ini ialah benar dalam hal hukum. Nah, bila menjalankan hal demikian tadi oma syaitan luar sarik. Jadi engkau seolah-olah bertindak menyingsingkan lengan baju untuk membuat marah syaitan. Jadi bila sudah mau contoh kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau tumatan sidin lagi halus lah perjalanan sidin lagi halus sudah sidin kayak ini orang kada denang sangitnya tahu lah kada denang sariknya lawan sidin kada ada limanya sidin menjalankan dakwah bujur-bujur membawa orang ke jalan Allah, membawa orang beriman bertauhid kepada Allah. Mulai orang muar lawan sidin, muar orang memarangi dan berdiri upaya sehingga bisa merusak agama dan beribadah ibadah ikam. Jadi bila ikam sudah kayak itu macam-macam setan digawian supaya nang ikam gawi itu dapat tantangan itu setan. Bahkan merusak segala urusan engkau sebab ia merasa tidak aman sesudah engkau menentangnya. Nah, setan sangitan berataan. Kenapa? Karena ujar setan, aku pada merasa aman. Kenapa kada merasa aman? Karena ikam membawai orang berbuat baik. Bila ikam membawai orang berbuat baik, menyarankan orang berbuat baik, mengajak orang berbuat baik, nang sakit hati itu ujar setan, aku nang sakit. Makanya sejak kedatangan Habibuna Sayyidina Muhammad tuh, waktu itu setan itu luar biasa, iblis itu luar biasa. Lalu dapat kabar ujar iblis, inilah lawan komplotannya setan ini. Ujar iblis setan, coba bang cari tahu. Ini kenapa nih? Maka berataan pina bergembira ini apa? Alam-alam bergembira ini langit sudah dibuka nih apa kisahnya nih? Malaikat pina berhias berdandan macam-macam nih. Pina dari surga pina banyak bergejolak berataannya apa kisahnya nih? Cari tahu Pak. Ujar iblis. Berangkatlah setan mencari tahu apa garang kisahnya. Sekalinya apa? Allah memerintahkan lawan malaikat
bahwa kekasihnya yang bernama Muhammad yang asalnya di alam rahasia akan dimunculkan wujudnya ke alam nyata, dihabarakan lawan iblis. Apa jadi iblis? Bah, iya berat gawian kita nih, berat nangka ini sudah tanah yang berat, ada nyamanan tanah yang nangka ini setan kan ya lah, ada harapan nenek ngalih benar ya lah. Tapi jadi iblis kita jangan patah semangat, kita paraki, kita hancurkan orang nih di mana nang disukainya. Bilanya suka jika ibadah i'tikaf di masjid, kita tunggu di depan masjid. Bilanya sudah jalan, kita masuk ke hatinya. Bila ini sudah di hatinya, kita masuk, kita tanamkan niatnya, kita ubah supaya amal ibadah perbuatan baiknya rusak. Ada nampak rusak di dalam hati. Tatap usaha itu kelompoknya. Nah makanya setan itu paling benci di satu negeri atau satu wilayah, satu kampung bila ada orang membawa orang baik, karena nang setan itu akan mendapatkan musuh banyak. Iya paling sangit dah, sangit benar. Lihat di kitab lah. Syaitan bermaksud merusak orang yang tidak membuatnya marah dan tidak melawan, melainkan membenarkan dan menyetujuinya, seperti orang-orang yang kafir, orang sesat, dan orang yang mencintai syaitan dalam sebagaimana keadaan. Jadi syaitan kayak apa mahaur di satu kampung tuh, kayak apa syaitan mahaur hendak merusak nih jalannya, jadi syaitan kayak apa, lihat di situlah. Perhatikan bilanya kada jelas dabiti. Setan ini bilanya sudah bermaksud merusak orang nang kada kawa dirusak. Inya kayak apa merusaknya? Lalu diulahnya apa? Orang itu membuatnya marah dan tidak melawan, melainkan membenarkan dan menyetujuinya. Lalu setan ulah minimal kayak apa, tacabur ujar setan kada lah, tacabur sudah kada, umpat kita sudah kada, tacabur kada lah, karena kisahnya kau menahan umpat gawian setan kada, anu tanai jadi iblis kayak ini jablok ulah. Napa? Membenarkan yang salah barang. Lihat di kitab, lihat di situ. Artinya biar aja inya kada tacabur, biar aja kada teumpat, membujurakan yang salah barang. Artinya setiap yang salah itu dipadahkan baik aja terus, imbahnya masuk akan ke hatinya, tanam di hatinya seolah-olah kayak ini. Bisa aja hanya sadar kena olah di hatinya, di pengakuannya nih, ujar iblis, ujar setan, di pengakuannya, artinya biar aja nya kada cabur, artinya umpat kada karuan kada, umpat tak tahu apa, kada cabur kada, sebuting ujar iblis ujar setan, olah di hatinya, inya itu menganggap nang salah tuh bujur, yang itu barang sama aja nya. Lalu di hati orang nang lupa, memadahkan, ini bagus saja, jadilah bagus saja, nyakar tersalah kada, bagus saja, bagus terus padahalnya. Itu tahulah minimal ujar iblis, biar kada tercabur, biar kada terumpat, mengakui memadahkan bujur nang salah tuh barang. Nang salah dipadahkan bujur. Inya kena jadi iblis lawas kelausan cabur juga. Kananya memadahkan nang salah itu bujur. Lawas kelausan cabur juga nya. Bukti akan hakina. Tanai itu. Yang banjar juga setan ini lah. Nah, seperti orang kafir,
orang yang sesat dan orang-orang mencintai syaitan dalam sebagaimana keadaan. Lalu bagaimana pula terhadap orang yang sengaja membuatnya marah dan memusatkan perhatian untuk melawannya. Bagaimanapun syaitan tetap musuh semua anak turunan Adam secara umum. Jadi sudah dipadahkan syaitan itu musuh buat anak Adam berataan kita ini anak Nabi berataan taulah. Kita ini keturunan Nabi, jangan tahu tanggung lagi. Keturunan Nabi Adam. Keturunan Nabi Adam. Dan bagi engkau, wahai orang yang bersungguh-sungguh beribadah dan mengamalkan ilmu adalah permusuhan secara khusus urusan diri engkau bagi syaitan merupakan satu hal yang penting. Dan dalam menghadapi engkau mempunyai pembantu syaitan yang paling berat bagi engkau adalah nafsu. Jadi syaitan itu sekalinya ada bisi pembantu, maka pembantu syaitan ini gasan kita musuh berat buat kita nih. Musuh berat gasan kita itu hanya pembantu syaitan. Siapa itu? Nafsu dan kesenangan ikam sorang itu musuh nang berat. Arti kesenangan sendiri itu apa? Di dalam kitab ini kesenangan engkau sendiri nang paling berat, nang kada kau kita melawan. Bila kita anggap baik, biarpun salah, kita kada kau melepas. Lalu kacau jadinya. Nah, setan juga mempunyai banyak jalan dan pintu untuk menyelusup ke benteng pertahanan ikam. Kalau ikam lengah, inya akan masuk. Jadi kayaknya apa aja terdahulu hindari jalannya. Jangan tapi tak kumpul di wadah ujar Nabi, di situ banyak setannya. Tapi jangan kayak artis bepandir lah. Ada apa-apa jadinya setan itu masuk neraka pun neraka juga kena nyaman tak kumpul waninya aja pulang. Jaga, jangan lengah lah, jangan lengah. Kitab Minhajul Abidin, kita habiskan adalah sungguh benar Yahya bin Mu'az Ar-Razi rahimahullahu ta'ala ketika berkata, setan itu menganggur sedangkan ikam sibuk dengan berbagai pekerjaan. Setan dapat melihat ikam sedangkan ikam tidak bisa melihatnya. Engkau selalu lupa kepadanya sedangkan ia tidak pernah lupa kepada engkau, dan setan mempunyai banyak pembantu dalam diri engkau. Nah, sekalinya kalau kita nih hari-hari itu ingat lawan setan. Kita ditangkap juga ingat lawan setan ya, cuman kita waspada lawan setan. Amun hari-hari aku aja sebenarnya hari ini aku jaga sebuting benar supaya jangan tercabur, jangan rusak imanku. Napa ingat lawan setan pang luput juga pulang dan kita ingatkan kan Allah dengan jalan kayak ingat Allah zikrullah kayak itu sakanya setan ini banyak benar pembantunya termasuk di dalam diri seorang. Jika demikian kedudukan setan, maka engkau harus senantiasa memerangi dan harus bisa mengalahkannya. Kalau tidak, maka engkau tidak akan aman dari kerusakan dan kebinasaan. Maka kita hati-hati sedikit. Kayak apa jalannya? Berpikir. Nah, ini gawian setan kah kadakah? Ini gawian di tangan Nabi kah kadakah? Bila di tangan Nabi itu mesti sudah di situ ada setannya, tahulah. Bila ditangat oleh Nabi, lalu aja penarik itu banyak benar supaya kita tercampur. Kayak apa caranya? Nabi sudah melarang, Nabi menangat, Nabi mengharamkan. Setan lebih banyak aja tuh supaya kita tercampur ke situ. Contoh nih lah, nang kaya iblis dia waktu menggoda ibunda Hawa. Ujar Allah, jangan engkau dekati buah khuldi. Ujar iblis, nah jangannya kamu tahulah jadi iblis, pasti kamu tahulah bila di tangan orang tuh pasti ada nyamannya, ada penikmatnya.
Bapak ikan indah, pasti ada rahasianya. Kenapa maka di tangan? Jadi halus benar kok jalannya, halus jalannya, supaya kita tercabur. Jadi ngatakan benerlah jalan pertama untuk saat ini tuh hindari ya dulu. Kada usah teh berkumpul nang kada karuan. Biar aja urang, biar aja seorang jangan. Jadi itu daripada kita diperintah oleh ulama untuk menghindar daripada perbuatan dan jangan kita cabut, karena syaitan itu membawa kita ke jalan supaya kita mati celaka dan akhirnya pun kita dalam keadaan celaka. Nang membawa kitab masalah Asmaul Husna, silakan pulang buka lah, perhatikan bujur-bujur, jadikan ilmu, jangan dijadikan hanya didengaran lah, perhatikan, jadikan ilmu bujur-bujur. Mudah-mudahan akan jadi bekal. Jadi bekal diri kita nih nah. Jadi bekal iman kita, gasan kita makin mendekatkan diri lawan Allah Subhanahu wa taala. Nang kayak kitab tadi supaya apa nang kita gawi di dunia ini jangan rusak. Ini karena berujung ibadahnya banyak, amalnya banyak, tapi kadang mendapatkan selamat di hadapan Allah. Hati-hati ini nih. Jadi akan bujur-bujur bahan untuk mendapatkan keselamatan. Jadi kita belajar nih mencari jalan kayak apa kita menghindar rintangan-rintangan ini, nah, baik dalam ibadah maupun dalam apapun, mengikuti sunnah-sunnah Nabi supaya jangan rusak. Artinya bila rusak juga ada banyak pada rusaknya kayak itu. Malam ini kita masuk mengenal nama Allah Al-Muhyi dan Al-Mumit. Yalah, halaman 348. Ini Asmaul Husna. Al-Muhyi dan Al-Mumit ini nama Allah Subhanahu wa taala. Nama lain, artinya nama nang mana nama ini menjadi sifat daripada Allah. Kalau nama Allah agung tetap Allah. Nang ke-61 ini nama Allah dan 62. Nama Allah 61 dan 62. Al-Muhyi artinya adalah Allah nang maha menghidupkan. Katakanlah kalau nang di situ tafsirnya bujur-bujur, di situ kita harus belajar Allah nang maha menghidupkan, itu tafsirnya kayak itu. Julah lihatlah, perhatikan bujur-bujur. Ini kita pakai mantiknya bujur-bujur, belaghahnya kita pakai. Kenapa harus pakai maha? Di situ pakai maha. Kalau hanya menghidupkan, Allah itu kada esa. Kenapa? Karena ada orang lain yang bisa menghidupkan juga. Nabi Isa bisa menghidupkan orang meninggal. Tapi kalau nang maha menghidupkan hanya satu, ialah Allah. Jadi pemandiran itu dijaga. Pemandiran itu dijaga. Karena ada di situ ada mantiknya. Makanya baik belajar gitu dulu lah. Baik belajar, jangan kena ya akibat kada belajar siapa saya aja lah. Akibat kada tafsirakan Allah Al-Muhyi itu Allah nang maha menghidupkan. Kenapa mahanya dibuat? Karena kalau Allah nang menghidupkan, ada orang selain Allah yang bisa menghidupkan juga. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu pun bisa menghidupkan alam. Nabiullah Isa alaihissalam bisa menghidupkan orang mati. Apakah itu Allah juga? Ada. Makanya bedakan maha menghidupkan, maha esa, maha adil. Jadi Allah itu bukan adil, tapi maha adil. Nyatakanlah ini cara menafsirnya kenalah. Dan al-mumit artinya adalah nang maha mematikan. Karena kalau Allah nang mematikan, manusia bisa juga mati orang. Tapi kalau nang maha mematikan, manusia hendak memati, jadi Allah nang maha mematikan kada. Jadi makanya ketentuan lalu
tafsirnya di sana supaya nampak Allah lah yang berkuasa, mahanya ada. Makanya di situ ada kalimah pakai alif lam. Makanya tafsirakan kena, jadi bila kita memberi ngaran, kita ini orang biasa-biasa lah, alif lamnya tuh hindari dulu. Bukan kada bagus. Kalau orang memang orang ganal, orang mulia nang di sisi Allah, orang bagus nang di sisi Allah, orang saleh, itu bagus. Memang paknya. Kalau kita nangkar tahu di apa-apa ini, misalnya ini ijul al-nupaki. Misalnya apa kamu barang itu nah? Jadi itu kalimah ganal, paham nggak? Isim. Kalimah isim. Jadi iman paham. Kena matang-matang, aku lihat itu orangnya. Al-Habsyi misalnya, Al-Banjari ini, aku pulang gitu pak, jaga ibadah. Al-Subhani, yalah, As-Sambasi. Nah, jurang, iya kajian kada beilmu, hendak obat-obat orang, ilmunya kada ada. Hendak obat orang, ilmunya kada ada. Gitu orang mujur, gitu orang salah, kada ada ilmunya. Nah, dilihat. Jadi menafsirkan di situ pun dilihat, karena itu al-muhyi, al-mumit. Kenapa demikian? Supaya tahu kalau Allah nang mematikan, kayak itu tafsirnya lah. Allah nang menghidupkan. Misalnya lah kita tafsirlah Allah nang menghidupkan. Luput. Kenapa? Nang bisa menghidupkan itu bukan Allahnya. Nabi Isa pun bisa menghidupkan orang mati. Syekh Abdul Qadir Jailani waktu sidin ceramah turun alang nih berbunyi oleh kulik alang ini aja Syekh Abdul Qadir Jailani Sultanul Auliya mahaur benar. Baik mati sekali, gugur alang nih. Mati di tengah pengajian. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani pulang alang ini kada hakum mati. Dijapai sidin, ditiup sidin, bismillahirrahmanirrahim. Jadi ngatakan kena bila ada ayam hendak mati kau baca bismillahirrahmanirrahim, bila kada hidup mati lalu tak. Iyalah. Karena lain Syekh Abdul Qadir Jailani. Ujar sidin bismillahirrahmanirrahim. Dibacakan sidin, hidup pulang. Nah, berarti kan ada sesamaannya lah. Ada sesamaannya lah. Kalau ditambah maha, samalah. Allah nang maha menghidupkan. Jadi nang bisa menghidupkan dulu bisa dihidupkan Allah lagi. Memang kuasa daripada Allah. Pahami bujurlah. Nyaman tahu. Jadi bila kita berpandir masalah hukum, masalah ilmu, masalah apa, hati-hati dikit. Hati-hati. Kadang beberapa pandir aja bang jalan. Tidak ada nang menciptakan bagi hidup, nanya, dan mati, melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kadada nang bisa maulah hidup dan mati ini kecuali Allah. Kecuali Allah. Ujar Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardh aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'alallahu dzalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumiit wallahu bima ta'maluna basir. Surah Al-Imran. Wahai orang-orang yang beriman ya Allah. Jadi nang diperhatikan ni bila yang perhatikan beriman tak. Jangan kalian seperti orang-orang kafir. Orang kafir itu ya Allah Ta'ala nang mengatakan, nang berpandir kepada saudara-saudara mereka bila mereka mengadakan perjalanan di muka bumi atau mereka berperang, kalau mereka tetap bersama-sama kita, tentu mereka tidak mati dan tidak akan dibunuh. Dan demikian itu Allah menimbulkan rasa penyesalan yang sangat dalam di dalam hati mereka. Allah menghidupkan dan mematikan, dan Allah melihat apa yang mereka kerjakan. Kayak apa tafsirnya? Kan kita rancak lu pandir kayak inilah.
nyata tidak han kejadian umpat tulak umpat kalutuk nintu jika kada umpat kalutuk nintu nah kada karam kada mati kan kayak itulah iyalah iya ujar Allah subhanahu wa ta'ala apa tadi la takunu kalladzina kafaru jangan kayak orang kafir wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ard aw kanu guzzan law kanu indana ma ma'tu wa ma qutilu liyaj'alallahu dzalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir kejadian ya toh umpat nangang itu kejadian sudah kutangat kada usah tulak ke Jawa-Jawa bawa pesawat jaka tuh kada tulak bawa pesawat nang itu jelah kada ikam gugur mati pang bepander sampai ke hati lihat bujur-bujur demikian i'tiqad orang-orang kafir paham lah inya kada sadar bahwasanya tentang hidup dan meninggal mati kita ini sudah ada ketentuan dari Allah kita ini hanya menuntut janji pahamlah jadi kejadian apa-apa tuh lah kejadian apa-apa itu Allah yang mengatur hanjan berataan tuh Allah sudah mengatur hari ini nang ini bahabut hari ini nang ini baik hari ini nang ini kawin hari ini nang ini cerai hari ini dapat rezeki hari ini nang si anu dapat rezeki itu Allah yang mengatur ada berataan kayak itu nang diatur Allah tuh ada ketentuannya pulang kalau misal hanjar itu Allah menghendaki hari ini terpeleng orang ada Allah kada menentukan itu sudah di tangan Allah Ta'ala mencuntan di tangan Allah Ta'ala menipu di tangan Allah Ta'ala kada karuan tapaunya kada karuan ya Allah jua aja menghendakinya mabuk hari ini kada ada Allah menangat kadanya menyuruh kada ada ini aja Allah jua nang menghendak kita hulanya Allah nang mengatur banyak kalau nilai Allah nang mengatur hari ini kita mabuk yalah hari ini kita beabut hari ini kita ini karamput itu seorang nang hendak bila Allah mengatur maka Allah menangat diaturlah nang diatur Allah itu ada bab-babnya jadi jangan padahakan jadi kitab turun tapis jangan sandarakan nang ada baik itu ke Allah Ta'ala nang mengatur maka Allah menangat bila orang mengaturnya jangan mengatur gawe ini ya Allah Ta'ala gawe ini hitungannya diatur amun nang ini ditangat lalu digawi jadi ini luar gawian perintah Allah ngarannya jadi jangan sandarakan pahamlah ini tauhid nih jangan sandarakan bila kita menyandarakan samuan gawian itu kepada Allah kalau nang bujur benar kalau nang kada baik jangankan Allah mengatur maka menangat pang misalnya tembak orang na'udzubillah merampok ini sudah ketentuan Allah jariyalah hari ini mati ditembak orang maka di tangan orang merampok dulu bujur aja matinya itu ketentuan Allah cuman gawian merampoknya tuh Allah menangat sudah dimodali kita dengan akal lah kata situ apabila temannya mati waktu di perjalanan atau waktu peperangan mereka berkata jika ia tidak ikut pergi atau perang niscaya ia tidak mati hanya jadi seolah-olah meninggal itu jadi apa ya dianggapnya karena ininya meninggal dianggapnya kan ininya meninggal kada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menghidupkan manusia dan meniupkan ruh padanya melalui perantara malaikat hayat yang bertugas sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, manusia ini lah waktu di dalam parut ruh itu ditiup. Waktu dalam parut, ini kitab mana aja nih? Sampai aku wani nih bicara di streaming nih. Itu ruh itu ditiup. Ditiup. Allah tiup ruh ke dalam rahim seorang ibu nang di situ ada janinnya. Nang sudah 3 kali 40 hari siapa nang meniup? Malaikat hayat malaikat nang khusus meniupakan ruh
kepada seseorang yang di dalam rahim, ditiup. Dari situlah menurut Imam Ghazali, malaikat ruh itu sekali bernapas maka keluar ruh menuju tempat-tempat yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi napasnya itu sekalinya meniup. Sekali meniup, sekali tiupan ngena. Yang meniup nih. Nah, itu tiupannya itu langsung menuju kepada tempat-tempat di mana orang yang ditentukan oleh Allah taala akan menjadi hidup. Tanya. Sebelum Allah menghidupkan kita, ini sebelum Allah inilah menghidupkan, berarti sebelum 40 hari yang ketiga. Kan 40 hari pertama kan kita masih dari segumpal mani. Dari mani ini 40 hari. 40 hari berikutnya jadi segumpal darah, dari darah daging. Lalu Allah meniupkan ruh. Nah, dari sini, nih dari ruh ini, Allah di waktu awal Allah hendak menjadikan manusia ini hidup aja itu sudah ditaruh ketentuan dah. Allah, ketentuan sudah ada. Ketentuan diberi oleh Allah. Sebelum Allah menghidupkan kita sudah ada ketentuan yang kita miliki. Rasulullah menyampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yauman nutfah." Jadi nyaman tahu nutfah itu apa? 40 hari. Jadi kita dalam parut tuh limbah kita kumpul lawan kuita abah lawan umat kita tuh kumpul teteslah di sana air nutfah. Itu apa? Ialah air mani nang pajangan jadi anak. Nutfah belum jadi jual lagi, belum. Nah, fi batni ummihi arba'ina yauman nutfah, 40 hari di dalam rahim ini masuk nih. Summa yakunu alaqan misla zalik, summa yakunu mudghatan misla zalik, summa yursalu ilaihil malak fayunfakhu bihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katsbi rizqihi. Ini yang diatur Allah, rezekinya, wa ajalihi wa amalihi wa syaqiyun am sa'idun. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'mala bi amali ahlil jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un wa yasbiqu alaihi alkitabu fa ya'malu bi amalil ahlin nar fa yadkhuluha wa inna ahadakum la ya'mala bi amali ahlin nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un wa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli jannah fa yadkhuluha. Hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim lah. Nanya, sesungguhnya tiap orang nang di antara kalian dikumpulkan pembentukan kejadian dalam rahim ibunya dalam 40 hari. Proses kita lah berupa nutfah. Apa nutfah? Hanya nuktah bang, nutfah. Ya kelancaran berkisah mengesahkan Allah Taala tadi. Kisah pinandu. Nuktah ya, nuktah datang mana? Nutfah, paham nggak? Bahasa Arab itu air mani. Itu ah. Nah, 40 hari dulu dalam rahim tuh. Dalam rahim ibunya. Dalam 40 hari nutfah ini kemudian menjadi segumpal darah selama 40 hari pula. 40 hari dulu lalu jadi darah. Menjadikan 40 hari itu jadi darah aja, hanya darah ini tadi
40 hari pulang lawasnya. 40 hari lalu menjadi gumpalan seperti sepotongan daging. Rancak aja sudah dikisahkan padahal lah. Nah, selama itu pula 40 hari nang jadi daging nih. Jadi dagingnya 40 hari. Itu waktu lemrahim semalam tuh. Lewat 120 hari berarti berapa bulan? Berapa bulan ya? 4 bulan di kandungan lah. Lewat ini biar sedikit lewat ngarangnya. Diutuslah kepadanya seorang malaikat. Lalu datang malaikat, diutus oleh Allah. Malaikat itu meniupkan ruh ke dalam nang gumpalan daging tadi. Ditiupkan ruh dan diperintahkan oleh malaikat Allah kepada malaikat ini, ditetapkan pulang ujar Allah, hai malaikat, tetapkan kepada ruh nang kutiup ini 4 tetapakan. Tadinya 5 apa? Jodoh macam-macam dibuat dia lah. Datang di mana-mana. Orang jodoh mau terjaki, menyusul sambatan ialah hafal. Kena dulu. Rancak aja dikisahkan jodoh tuh tergantung seorang. Tergantung seorang. Bila seorang katujuh menyanyi juga biar. Insya Allah dapat artis kita. Saban malam ke diskotik juga biar. Bisa-bisa dapat hubungan situ juga kita. Karena sedang malamnya di situ. Itu seorang. Jadi apa nang ditiup? Pertama rezeki. Rezeki ini diatur oleh Allah. Kada pernah terpindah kan? Allah yang mengatur. Makanya kan aku menyampaikan, amun masih hidup aja jangan takutan. Kita begawi itu syariatnya atau syariatnya itu supaya kalau di situ ada rezekinya. Jangan mengandalkan gawian itu nang dapat rezeki. Ada. Kita begawi ini kada tahu ada kadadanya kada tahu, cuman kita disuruh begawi, selesai. Gawian itu halal. Atau ini ketentuan Allah. Ujar Allah langsung tentukan nasibnya. Nasib apa? Rezekinya. Nang kedua ajal. Matinya nih. Ujar Allah tentukan kematiannya nih. Umur. Nang ketiga amalnya, kalau tulisan di situ alimnya lah ubah. Nang bawa pen ubah, jel. Bukan ilmunya kada situ. Amalnya. Karena hadisnya apa? Hadis itu apa? Rizkihi wa ajalihi wa amalihi. Jadi kadangnya ilmunya mau tulisan di situ ilmunya. Karena ujar guru bahari nya kitab Melayu ini kurang-kurang, makanya belajar bujur-bujur jangan di situ belajari. Dilarang makan keledai, jauh kan tuh tulisannya kaladi. Tulisannya kaf lam dal ya. Jadi ujar tuang baca haram makan keladi. Jadilah. Padahal keledai. Jadi kenapa nih tulisannya keledai guru aja jurang. Ya guru, berarti aku terteh hilap juga. Bungo juga guru aja. Bungo mana jadi guru? Dilihat terus itu. Dasarnya tuh lihat dulu. Nah lihat nih. Haram, maka dihutbah pulang ya lah. Angkat dahil. Oh muslimin wal muslimat diharamkan makan keladi. Iya. Karena tulisannya kaf lam dal ya. Kan huruf kitab Melayu ada tahunya keledai. Dibacanya keladi. Nah sama itu terlihat ya. Tapi kita ada kesulitan karena kita ada kitab apa hadis aslinya. Ada kesulitan bikat bid rizkihi wa ajalihi wa amalihi, berarti amal. Kalau tulisan di situ apa tuh alimnya, iyalah. Keledah, keladi. Nang ketiga, nang keempat, celaka atau bahagia. Itu ketentuan Allah. Maka demi Allah nang tidak ada Tuhan selain Dia, sesungguhnya ada di antara kalian orang yang mengerjakan amalan ahli surga, sehingga tidak ada antara dia dan surga itu kecuali hanya tinggal sehasta.
bila nya ditentukan oleh Allah memang inya orang ahli surga, orang ada serba bagus, apa-apanya bagus. Tapi bila nya ditentukan memangnya oleh neraka, ia pun masuk neraka. Dan sesungguhnya ada di antara kalian orang mengerjakan amalan ahli neraka, sehingga tidak ada di antara dia dan neraka kecuali hanya tinggal sehasta. Maka mendahuluilah atas ketentuan takdir Allah. Lalu ia mengerjakan amalan ahli surga, maka akhirnya ia pun masuk surga. Jangan ditentukan kayak ini. Kita ini kada kawapang jadilah. Desa ketentuannya ditentukan Allah jadi perampok. Kada kawapang menghindar. Maka Allah menangat bila orang menentukan. Makanya tadi padahal tauhidnya jangan disandarakan, pahamlah. Ini aja kita nih nah. Misal nih, hari ini najar kada karuan. Nih hari ini aja kita berdiri di sini nah. Lawan artis misalnya nih. Ini ketentuan Allah. Bila Allah menyuruh, ada menyuruh Allah Ta'ala, Allah menangat malah surang nang hendak. Perhatikan itu. Jangan sandarakan nang kada baik tuh kepada ketentuan Allah. Jangan, kada boleh. Lah. Allah menciptakan manusia itu ada 4 golongan. Pertama, satu amalnya di dunia baik dan sesudah mati masuk surga seperti para nabi, para wali dan orang-orang yang soleh. Ada. Jadi Allah menciptakan itu manusia itu 4 golongan. Hidup dihidupakan, gawenya di dunia itu baik. 5 meninggal masuk surga. Seperti para nabi, para wali dan orang-orang soleh. Allah nang menghendakinya. Kenapa? Inya sudah menghindari apa yang dilarang Allah, dan digawinya pun tetap nang diperintah oleh Allah. 2. Ada pulang manusia itu amalnya di dunia baik benar. Jadi manusia itulah menjadikan manusia ini 4 golongan. 4 golongan manusia ini, 4 golongannya. Kayak ini. Ada Allah menciptakan manusia ini amalnya di dunia itu baik. Baik benar, baik. Dan sudah mati masuk neraka. Na'udzubillah. Ini hadis Nabi nih. Kita ini 4 golongan. Jadi manusia sekali diciptakan itu 4 golongan. Golongan manusia yang dijadikan itu 4 golongannya. Nang pertama tadi ada yang berbuat baik, meninggal baik, bahkan dimasukkan Allah ke dalam surga. Seperti para nabi, para wali dan orang-orang soleh. Siapa pemimpin surga? Ialah Nabi kita, Habibuna Sayyidina Muhammad. Kalau nabi nih lah. Nih, di sini kan para nabi nih. Yalah. Di sini belum kita menafsir nih. Kalau para nabi itu semuaan diberi Allah senjata. Apa senjatanya para nabi? Senjatanya para nabi itu doa. Nabi Adam, Nabi Nuh itu berisi senjata doa. Doanya itu pemungkas. Doa itu sebutin nabi itu ada diberi Allah senjata pemungkas tiap nabi. Apa senjatanya? Doa. Senjatanya doa. Doa itu luar biasa. Semuaan para nabi itu sudah dipakainya beratan doanya. Dipakainya di dunia. Sudah dipakainya habis. Nang kada memakai doa nang pemberian Allah itu nang memakai lagi di dunia. Kalau nabi-nabi semua memakai, sudah dipakainya beratan. Makanya jadi hadis surga. Sebuting nabi nang kada memakai ialah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa ditakunakan? Ya Rasulullah, kenapa pian kada memakai doa pemungkas ini? Ujar Rasulullah, kena aku memakainya. Gasan umatku Nabi.
Jadi sidin ini memakai doa ini kena dikala kita berhadapan lawan Allah dalam pengadilan Allah dalam keadaan dosa. Nabi tetap menolong kita berataan. Hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang doa itu ditunggu sidin gasan kita kena di yaumul mahsyar. Nah, jadi beda. Makanya tadi para nabi dan Rasulullah beda. Karena nabi itu banyak, Rasul satu. Lah. Yang kedua, Allah menciptakan golongan yang kedua daripada manusia ini amalnya di dunia ini baik. Berarti apa tadi ya? Tapi kada benar, iyalah. Jakanya baik mungkinlah masuk neraka. Mungkinlah. Jika amal itu baik mungkinlah masuk neraka. Amalnya bagus. Bagus amalannya. Bagus benar amalannya. Tapi dan inya sesudah mati masuk neraka. Seperti yang terjadi nih, nama seseorang nilai kada sekitano gila Bil'am bin Ba'ura satu bersisah itu siapa kira? Bersisah itu sampai membangun masjid, pahamlah? Bersisah itu sampai membangun masjid. Kebanyakan duit, kealimannya saking indah menggunakan duit kira-kira, membangunlah bersisah itu masjid. Bersisah, subhanallah, lain bersisah, lain al-khalas. Dan juga yang terjadi pada iblis. Iblis ahli ibadah kada? Malaikat aja hiri. Bahkan iblis pernah sujud melebihi daripada sujudnya iblis. Kayak apa? Terus saking tingginya. Nyatanya mati aja bang. Makanya hati-hati kita taat, kita tunduk nih sujudnya karena apa garang dulu. Jangan-jangan ada lain selain karena Allah. Yang ketiga, ini golongan musuh yang ketiga nih. Amalnya di dunia jahat benar. Liwar jahatnya. Dan limbah mati masuk surga. Ada juga. Diciptakan Allah. Jadi Allah menciptakan manusia itu empat. Ada nang baik perbuatannya masuk surga, ada nang baik perbuatannya masuk neraka, ada nang perbuatannya kada baik tapi akhirnya ia masuk surga. Seperti cerita dalam hadis seorang nang membunuh 100 orang. Ingatlah kisah seorang pembunuh 100, tobatnya seorang pembunuh 100. Seorang ini sudah membunuh 99 ikung. Membunuh sudah 99 ikung. Datanglah kaudah ulama ulun ini sudah membunuh 99 ikung. Ulun ini hendak tobat. Adakah ampunan Allah kesan ulun? Ngaran ulama ini tamengnya aja ulama ialah pulangnya banarai bisa kada, pintar kada, beilmu kada, pada ulama ikam ahli neraka. Ada di ilmunya, ada ikam ahli neraka. Karena ujur ulama menurut hadis siapa yang membunuh ahli neraka, sebutin hadis dibacanya. Belum membaca tentang orang taubat. Memang kalau orang membunuh itu kan ahli neraka, orang berkelahi misalnya berkelahi nang seikung mati ya sama-sama ahli neraka. Lihat berkelahinya kenapa dulu. Kalau mengisahkan orang membunuh ahli neraka berarti orang-orang nang perang di zaman fisabilillah itu ahli neraka lah. Hati-hati di situ. Lihat di tamsil dulu.
mendengar inya ujarnya tadi kada ada lagi ampunan ahli neraka amun nang kaininya timbang ku masuk neraka juga kada ada juga ampunannya beku bunuh apa ulama ini dibunuhnya lah si ulama nang mau ini tadi jakanya pintar kan diberinya tobat orangnya lah dibunuhnya genap lah 100 lalu boleh meninggallah di tengah jalan meninggal di tengah jalan mengadulah orang lawan Nabi ya Rasul orang ini ahli apa ahli neraka apa ahli surga ujian Nabi ukur bila inya sudah banyak perjalanannya daripada inya datang ulama hendak tobat itu ahli surga kenyataannya hendak tobat gitu sudah berarti ini ahli surga nah golongan yang ketiga hendak tobat tapi kita kada merasa awak sehat aja masih kakenai dulu tobat jelah ini golongan manusia ciptaan Allah ketiga ada manusia yang keempat amalnya di dunia jahat di dunia dan sesudah mati masuk neraka juga jadi impas gini ya lah memang jauh impas seperti orang kafir dan orang munafik nah jadi doa Nabi tadi nah kubuliki doa Nabi tadi nang pacangan digunakan Nabi di akhirat tadi apakah doa itu khusus kesan apa semua dapat doa syafaat Nabi itu ada berbentuk syafaat nih jadi doa Nabi di yaumil mahsyar itu berbentuk syafaat berataan Nabi-Nabi itu sudah dipakainya di dunia hanya Nabi kita nang belum memakai lagi karena ditinggal Nabi berbentuk syafaat di yaumil mahsyar nah nang ada dapat syafaat ini kecuali nang kada dapat syafaat ini ialah orang kafir dan orang munafik kada dapat jadi kalau mengisahkan munafik di dalam sebetulnya dalam Allah nang menghidupkan dan Allah pula nang mematikan manusia yaitu dengan mengambil ruhnya tersebut melalui perantara malaikat Ijrail sesuai dengan perintah Allah jadi nang mencabutakan nyawa kita ini beratan kene malaikat Ijrail atas perintah Allah juga sekalinya mun Allah kada memerintah kada karena malaikat ini adalah makhluk nang taat kepada Allah firman Allah Bismillahirrahmanirrahim Allah yatawaffal an-nafsu yatawaffa ampusa hina mautiha Allah nang mematikan tiap-tiap jiwa ketika kematiannya jadi Allah memang nama cabut ruhnya itu malaikat Ijrail jadi kisah malaikat Ijrail itu panjang lah sebenarnya kematian itu Allah tuh sudah menyuruh malaikat Jibril mencabut nyawa kada sanggup malaikat Mikail kada sanggup malaikat Israfil kada sanggup nang sanggup mencabut ruh manusia ini hanyalah Ijrail malaikat Ijrail kajua ada karena di tangan malaikat Ijrail itu bersemayam malaikat siapa tolong cabut siapa ingat malaikat malaikat siapa yang cabutkan nyawa nang sampai malaikat lain aja melihat Tuhannya takutan angkat ingat pulang ya lah oke naik ulang madah kan mau diingatkan terus malaikat Ijrail itu bersemayam di tangannya sebenarnya malaikat mencabut nyawa bujur nang mana malaikat itu didudukan Allah di pinggir dunia lagi di rantai ini kenapa ujar Allah amun sampai malaikat itu berpaling dilihat oleh malaikat yang lain malaikat kematian langsung malaikat siapa ini siapa ngarannya mencabut ruh mencabut nyawa jadi kalau nyawa Ijrail nyepang karena disemayamakan malaikat tersebut di tangan malaikat Ijrail kenai pulangnya lah rancaknya sudah dipadahkan
Itu jaga dulu lah malam inilah. Nah, dua ayat ini ujar kitab tidak bertentangan. Ayat yang di atas dikatakan nang mematikan adalah Allah, dan ayat yang kedua nang mematikan itu malakal maut. Jadi malakal maut dipadahkan malaikat nang mencabut nyawa. Kayak itulah. Malakal maut itu Israil. Malaikatul maut. Jadi malaikat maut mematikan. Siapa namanya? Israil. Nah, siapa nang mencabut nang ini sebujurnya? Ingat aja lah. Rancak ini kisahakan. Mau dipadahkan pulang diingatakan kalau banyakan pulangnya. Nang mencabut nyawa kalian akan mematikan kalian, kemudian hanya kepada Allah kalian akan dikembalikan. Nah, lalu jadi pertanyaan, kita ini meninggal apakah sampai kembali kepada Allah atau tidak? Mudah-mudahan ya. Innalillah, kita datang daripada Allah, wa inna ilaihi raji'un, kita bulik tetap sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalan kita bulik, ruh kita kembali seharusnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan singgah ke mana-mana. Itu nang diharap berataan. Nang diharap berataan. Itu aja dululah malam ini.